Шоколадное с орехами. Katya bile, sıcaq avada eñ yahşısı salqın dondurma. Bu tatlı aşnı em yaşı, em qartı seve. Anatoliy Zaporojyeden Kiyevge kelgen turisttir. Mahsus paytahtnıñ yañılığı, yımşaq tiramisu dondurmasınıñ lezetini baqmağa keldi. Onıñ şeerinde öyle soyunı yapmaylar. За это лето приезжаем уже не первый. Bu yaz mevsimi içinde endi bir qaç kere kelgen edik. Bizde böyle soyu yoq. Qara soyu yani. Başqaları bar. Qara soyu yoq. Şunıñ içün kelgende aman onı çalıp alamız. Ukrain dondurması serin mahsulatlar arasında eñ rağbetlidir. Tek vatanda degil de. Tatlılıqnıñ 6 faizini ihrac eteler. Bunıñ ile italât tek 0,2 faizini teşkil ete. Buzlatılğan mahsulatnı, şu sırada yarım azır mahsulnı Ukraina 30 memleketke ihrac ete. Страны Азии. Asiya, Şarqiy, Cenübiy Şarqiy Aziya memleketlerine, Yaqın Şarq, Şimaliy ve Orta Afrika, Cenübiy Amerika, Avstraliya ve diger memleketlerge. İstisalcılarnıñ aytqanı kibi, dondurmanı keyfiyetli maldan yapalar. Bunı istimalcı aqlarınıñ qoruvı boyunca cemaat teşkilâtı tarafından keçirilgen teşkerüvler tasdıqlay. Ve bu seneniñ 7 ayı içinde Agrar siyaset nazirligine bu mahsulatqa şikâyet kelmegen edi. Зараз існує такий механізм. Şimdiki mehanizm boyunca istimalcılarnıñ şikâyetleri Agrar siyaset nazirliginden keçe. Ve şunı qayd etmek ister edim ki, bu vaqıt içinde dondurmağa bir şikâyet bile kelmedi. Buzlatılğan mahsulatnı yapqan 16 ukrain şirketi Avropa çarşısına çıqtı. Daa üçü keyfiyetniñ Avropa standartlarına kelişkeni boyunca teşkerüvni keçe. 2016 senesi Ukraina yarım azır mahsul ve dondurmanıñ 4050 tonnanı ihrac etti. 7 tonnanı da ihrac ete bile, deyler assotsiatsiyada. Anda Sağlıq saqlav nazirligine endi berilgen dondurma imalatı boyunca metodik qararlarnı işlep çıqardılar. Bunıñ ile keyfiyet işareti olmağan mahsullar içün kriteriylerni meydanğa ketirmege devam eteler. Госстандарты для мягкого Yımşaq dondurma içün devlet standartları istisalcılar 2018 senesi yanvar ayına qadar azırlamağa vade ete.